こんにちは。わさび醤油と申します。前回はリサイクラーを作るところまでやりましたね。昨日は24時前に寝たけど熊はどうかな？今朝は熊がないですね。やっぱり早寝早起きが大事ってことですね。まあ、熊の有無に何の意味があるかわかりませんが。まあでも健康的なことは良いことってことで。よしじゃあ早速ヤンさんのとこ行きますか。と思ったら郵便が来てますな。応援さんから手紙が来てるな。ふむふむ、ブルームーン酒場へおいでってことですね。ヤクメルミルクをごちそうになりに行きますかね。もう一通は何だったかな。コンストラクションジャンクション、なんだっけ。何コンストラクションジャンクションって、ハイジさんの店の名前か。将来的にはワークショップのアップグレードのために、お世話になりそうですね。とりあえずヤンさんに会いに行きますかね。リサイクラーが完成した報告をしなきゃですし。その前に、アイテム欄やインベントリは常に整理したい。これでよしっと。ほいじゃ行きますか。ヤンさんの店よく見たら、自分の顔プリントしてんじゃん。ちょっと引く。応援さんがいる。さっき手紙読んだよ。ヤクメルミルクを持ってくれるんだって？ Hey there, builder. Did you get my letter? マジ？ Why don't we have a ただ chat 飯？ over some やっ food た and ー。 drink? いろいろ料理が並んでますね。I've been meaning to catch up with you since you moved in. But I guess you and Mian have been busy with all that's been going on of late. As a small token of my appreciation, I'd like to offer you some food and drinks やった on the ぜ、ごちそ house. うだ。To a newcomer, Sandrock can be a bit overwhelming. But lucky for you, this old barkeep has been around for just a hair longer than a panbat's age. Perhaps I can shed some light on any subjects you're still unfamiliar with. What would you like to know about? 何かいろいろ聞けますね。まずは民兵団について聞いてみますか。The civil corps here are that thin, dusty line that stands between us and the many threats crawling throughout the Eufaula desert. But they only have 2 corps members here. 民兵団が2人と猫1匹だけって、猫って前にあったキャプテンか。そういえば民兵団のメンバーって書いてあったな。Of course, Penn from the church helps out as well. Now, the one running the Civil Corps is a man named Justice. He and I go way back. He's one of the toughest guys around Sandrock these days. But back when we were kids, he was afraid of his own shadow. Oh boy, how times do change. He's a great guy.And his partner, Unsure, is also very reliable. If you ever run into trouble, you can surely count on them to help you out. What would you like to know about? The Church of Light is all about preserving the sense of community and getting rid of dangerous Age of Corruption technology. But the interesting thing about our chapter is that Matilda is extremely lenient when it comes to relics and old tech.光の教団だけどマチルダさんは技術に寛大なのか。 Sandrock were allowed to hold on to some pretty mean stuff. Sometimes they'll even let relic weapons slide. And it's a good thing, too. Life would be much harder out here if we didn't have the means to defend ourselves. Our chapter is pretty unique in that way. Although I heard some chapters near the peripheries take similar stances. The church members are always proactive about helping people in and around Sandrock, especially the old folk and the youngins. They've gotten so organized that, as a matter of fact, they actually help handle a lot of administrative type stuff in town. We'd be up a creek without them. Well, creeks have water, don't they?What would you like to know about? Let's see. Where to begin? We're a small town, so pretty much everybody knows everybody else. There's Vivi the tailor, Heidi the architect and engineer, Cooper, Mabel, and Elsie down at the ranch, Katori and her game center, Dr. Fang and his bird. There's also Arvio and Amira.The sibling duo from Barnarock, who moved here not that long ago. Arvio is young, but he runs the general store pretty nicely, all things considered. Amira makes ceramics that are top-notch. I think she's even starting to gain some recognition from people outside of Sandrock. You can definitely tell Amira is the older sister. She's always the one covering for her brother whenever his youth gets the better of him.
What's also amazing is that she never lets her skills get to her head. She's very down to ベ earth タ褒 and めじゃ she... ないっすか、応援さん。 Sorry, もしかし maybe て好きなん I'm か talking too ね much. えねえ Really, this town is full of nice people. If there's someone you want to get to know better, ask them to hang out. Make time out of your day to go see them. 気になる人がいたら話しかけるだけじゃなくて、プレゼントを送ることもできるんですね。この辺りは牧場物語や動物の森なんかと同じですな。わかりやすくて助かる。What would you like to know 最後は危 about? 険について聞いてみますか。Ah, yes. There is an infamous bandit around here named Logan. ローガンっ He てどこ used か to で be 聞 a いた気もす citizen of る。 our town as well. One day he just went crazy and blew up a 急に building. 建物を爆破ってやば I い guess な。 being out here in the desert makes some people lose their minds. Other than that, you have to watch out for some dangerous animals roaming the wilds, like the Geeglers. They're 突然変異し mutated たトカゲ lizards の who ギグ seem ラー bent か。 on 探 causing 索に us 出かけ trouble たら for 戦 some うこと reason. になるのかな。 Oh, and how could I forget? The sandstorms. 町 Our 長が mayor 砂 is 嵐 out in the 対策 desert で砂 right 漠で now, 何か頑 trying 張 to ってる stop の the か。 winds from 砂 blowing 嵐か。 sand over 自然 what 災 little 害はな、 greenery we どうに have かできる left. ものなのかな。 You know, it wasn't always like this. A lot of people have left, and I can't really blame them. Sandrock might not be the best place for まあ確 everybody, かに過 but ごし there や are すい環 still 境では people ないよね。 who love でもみん this なで頑 town. 張って暮らしてい And るの we'll ね。 all be 一蓮 sticking 托生 around for か。 better or 良い for ですな。 worse. What would you とりあえ like ず to know 話は about? こんなもんですね。Yep. Don't let me talk your ear off. Some things you've just got to experience to understand. Don't worry too much. You'll fit right in. Hey, I've been doing all this talking, and I haven't had a bite to eat yet. Maybe you should 確 share かにず your っと tales 話 as 聞いて well. ただけだ。Today was nice. We gotta do this more often. In any case, let me hit you with a couple takeaway dishes for later. Builders can't go hungry, you know? 持ち帰り用の料理もくれるのか。めちゃくちゃいい人だな、応援さんは。Stop in at the Blue Moon anytime you're out of energy and need a picker-upper. Don't know what to order? Get the special of the day. That's right. We've got a discount on something new every これ day. はいい情報ですね。Sorry. I didn't mean to turn this into an ad spot for the saloon. I'm sure you're busy learning the ropes around here. I'd better get back to it, too. いろいろ Hope とあ to りが see と you う、 again 応援 soon. さん。お、料理くれてる。スイート&サワーサンドフィッシュか。よくわからんけど美味しそうですな。甘くて酸っぱい独特の風味か。煮魚的な感じなのかな。美味しそうやね。なんだこのタンクみたいなの。ああ、これ水なのか。水は大切にって言ってたからな。大切に使わないとですね。さてと、じゃあヤンさんのとこにでも行きますかね。ヤンさんおはようございます。 Hey, there you are. 部下が相手だからってその座り方はないんちゃう？ I'm sure it's fine. You have a builder's license, right? Besides, what's the worst it could do? 爆発させ Explode て and 薪を burn 燃 our やし whole てしまう town to か the もっ ground? て。なんか、ムカついてきたな、こいつ。The main thing to take away here is that from now on, whenever you have questions, you can just consult your workshop handbook and definitely not ask me anything 質問に related 答え to るには building 忙しすぎる whatsoever. か。あれ Yes, こ I'll いつ be 本格 far, 的にム far カつい too てきた busy ぞ。 to 指 handle 示 your だけ出してき questions. て、あとは全部丸投げしてくる典型的クソ上司か。 So now こい you つ。 have the basic knowledge of a desert builder. ワー Why ク don't シ you ョップの mosey 登 on 録 over か。 to City それ Hall で and 正式にビ register ル your ダーと認定 workshop? されるのかな。 Normally, the mayor handles registrations, but Minister Matilda's taking そうい over えば町長って administrative まだ見 type たこと stuff ない for her な。 at the 町 moment. 長はどこですかね。 Oh, you hadn't heard? 砂漠に She's 植 off 物を trying 植え to ようと plant してるの things か。 in the 大変そう Eufaula だな。 desert. にしてもこいつ、 Didn't no 町 one 長 ever のこと tell あま her り心配 plants してない need 感じ dirt ですよ to ね。 grow? さっき応援さんから、 Say, 一連卓 she's 上で been 頑張 gone ってる for っ a て話 while. を聞いたばか I りな sure の hope に、 she's 台 still 無しにして alive. きやがったな。 Oh, by the way, I found a couple of extra diagrams I was probably going to throw away. But why would I do that when I could just recycle them to you? No need to thank me. Consider it a new employee bonus 設計作れるの？ thingy. サンキュー、やん。 Anyway, hurry over to City Hall and have Matilda register your workshop. While 市 you're 役所 out, に行って I'll 登 be 録ね。 preparing a OK 了 job for 解 you. したぞやん。 Hurry back when you're registered. さて登録しに市役所行きますか。市役所。お、
なんだあれベンさんじゃん。Oh, it's you. I thought you were one of Logan's gang. 急に失礼やな。Silly me, you look nothing like an outlaw. なんだてめえ喧嘩売ってんのか And your arms are so skinny. Do you even know how to defend yourself? You know the desert まあ、 isn't 確かに kind 過 to the 酷な環境ではあ fragile. るからね。It is decided. 戦闘レッスンしてくれるのか。まあ戦闘よくわかってないんで、教えてもらえますか。 5秒前から決まってたことだ。ってのはちょっとよくわかりませんが、まあとりあえずレッスンをなしゃす。Splendid. Let's go. おう。You know why I came all the way out here to serve and protect? Because this place builds toughness. 強いタフネスか。まあ確かに主人公からは、タフネスさは全く感じられませんな。People here need to train often to build that toughness. Now before we spar, you can go pick a weapon from over there. Doesn't matter 前にジャ which. スティスと戦ったのと All 同 the じ same to 感じ me. かな。 When you're ready, come at me. 武器はどうしよっかな。今回はダガーを使ってみようかな。Come and よっ attack しゃ、 me. ボコボコにしてやんよ。よいしょ。 Is that all? よいしょ。 Don't こいつ tell ビッ me トもし you ないやん still け。 legged it. Okay, you can swing a weapon around. We're all very proud of you. But can you break through my おう、 defense? ブレイクとな。アンプ、トロワ、4はなんて言うかわからん。お、 Feel 急にペンさんがよろけるようになりましたね。さっき言ってたブレイクってやつですかね。あ、殴ってたら HP の下のゲージが削れていきますね。なるほどね。でもこれさ、必殺技的なものとか今のところないから、ブレイクしてようがしてなかろうが、ひたすら殴り続けるだけじゃない。プレイヤー側は多分ブレイクされると、動けなくなってボコボコにされると思うんで、回避とかを駆使してブレイクされないように、注意して戦う必要があると思いますがね。やっぱこっちが殴る場合はただ殴り続けるだけよな。まあ素材集めやクラフト、作物を育てたり動物を育てたりがメインだと思うんで、戦闘にプレイヤースキルが必要ってわけではなさそうですね。まあでもまだ序盤も序盤ですし、そもそもアーリーアクセスなので、正式版の時はどうなってるかわかりませんがね。Enough. I grow weary. え、何？どうしました？え、すごわー。 And thus concludes the segment of my combat course titled Never Mess with なんだペン Pen. には手を出すなだお前。お前がレッスンするって言い出したんだろうが、ぶっ飛ばすぞお前。絶対勝てないと思うけどな俺が。The first thing I would do if I were you is to go back to your work table and craft a weapon. But that's just me. Farewell, skinny arms. まあ一応ブレイクについて教えてくれたから良いか。あとは武器を作れってことでしたね。確かに前アリオーノで殴った時も時間かかりましたしね。とりあえず市役所で登録しますか。でも最後の一撃は許さねえからなペンさんよ。こんにちはマチルダさん。ビルダー登録しに来ましたよ。Why, hello there. あなたがわさび醤油ですね。 builder. って、 I'm Minister あれ Matilda お会いしたことありますよね。すごい初見感出してるやんマチルダさん。 We're so あれですか excited to see も you うお getting 年だから started です as か a ね。 builder here in Sandrock. If you're here, well, that means you must have passed Yen's little audition and you're ready to 今度 register は急 your に説明口調 workshop. になったな。 All you have to do is fill in the name of your workshop, and we're all set. ワークショップ名は自分で決めれるのか。何にしようかな。刺身はなんか違うな。お寿司とかなんか違うな。そうだ。寿司屋にしよう。寿司屋で決定。 That'll do it. If you ever want to change your workshop name again, you can buy a rename card from the City Hall store. 名前はまた後からでも変えれるんですね。Congratulations, Builder! Your workshop is officially open for business in Sandrock. Whenever you're ready, you can start taking commissions from the commission よ board っしゃこれで正 inside 式 the に commerce 仕事を center. 受けることができるようになりました。 Now, I'm not exactly known around these parts for my arithmetic,
but I do reckon we can expect a lot from two builders as opposed to just old Mason by his lonesome. まあ間違ってはいないんだろうけど、メイソンさんへの風当たり強くない？ LC にはつまんない親父って言われてたし。I dare say this calls for a celebration. マティルダさんまた口調が変わりましたね。なんだろう急にたくましい感じになりましたね。自分もまあ普通に喋ってたり敬語だったりで、安定はしてないし、する気もないですが、マティルダさんはもはや何重人格ってレベルですよね。自分のことも初めて会ったような対応でしたし。まあとりあえず日曜日の夜に、歓迎会してくれるって言ってたな。よっしゃ正式に認定してもらったぞ。で、自分は何を掲げてるんだろ。とりあえず家に持って帰るか。帰宅。ああ、これビルダーライセンスなのか。壁際に飾ろうかな。よし、ここに決めた。何か書いてありますね。おお、名前や登録日とか載ってますね。よいねー、よいねー。さてと、登録もできましたし、ヤンのとこに行きますかね。登録してきたぞ。ヤンやーい。あれミアンどうしたの？おいおいってどうしたミアン。しかもメッセージでも来たのかって、どうしたミアン。大丈夫かミアン。あとメッセージは知らんぞ。緊急事態なの？でもヤンのことだしどうせしょうもないでしょ。なんだ？お取り込み中でしたか。Oh, look, Rocky, old buddy, old pal. Don't you buddy me, pal. Since Mason's leaving, you promised me you'd do it yourself. First it was you had a cold, and then it was your turtle beans. And today I find you got a turtle. Do you understand how much money I'm losing here? So now, I gotta give you a beatdown. Sorry, pal, but it's a company policy. Wait, no, Rocky, look. Well, what I really meant is, I was bringing in new people to take special care of your commission. Look, here they are. 何をしつけてきてんだ? Did we come at a bad time? No, you came at the perfect time. Mr. Rocky here is the big boss of Eufaula Salvage, and he's got a very special commission that we should take care of right away. With Mason's departure, the commission sort of got lost in the shuffle for a few, months or so. But now that you two are both registered workshops, you can take this commission off my hands. いやお前の仕事なら自分でしなよ。Yeah, sure. That's what we're here for. あれミアンちゃんは大喜びですか See? They're up for it. 自分はやるとは言ってませんが buddy pal? Alright, Yan. Against my better judgment, I'm gonna give you one more chance. ロッキーさん優しいな。 Great! Listen here, builders. Rocky and his miners are working out of Paradise Lost. You know, that big-looking ruins right next to the うちのすぐ builder's 隣に廃 workshop? 墟なんてあったの？全然知らなかった。 My pal here commissioned 2 crane lifts to move things up and down this real long tunnel they're working out of. And since there are 2 of you, each one of you can make a lift. ほうほう Easy 今回は peasy クレーンリフト for を all. 作るのか。 Sorry for putting you two on the spot. If only Yan's doing his job like ロ he's ッキーさん supposed もっ to. と言ったれ。 Hey, 一 I'm 回 not 鉄 your 拳制裁 pal. してやってもいいんじゃない If you're looking for parts, we have a bunch of salvage in our company backyard that you can ruffle through. It's located by the Paradise Lost ruins. ほほう Lots of miners 会社の裏 there. 庭を漁 Can't って miss 部 it. 品が手に入るのね。 Normally we charge a weekly 漁る fee のも for 本来は有料なの access. か But here, そんなにいい take も a のは free されるの one か week な pass. When you're done, install it for me as well. G already drew me up a diagram for the lift. So yeah, you can have こ it. の残念な Hope ビ you ルダ put ー it 呼 to ばわり better され use てて than く this さ。 sorry excuse for a builder here. My back was hurting. 腰が痛いやつはこんな座り方しねえよ。 Based on this diagram, we won't be able to find these parts from any random よ scrap. く見たら図面の図の字 Guess が不 we'll 思議 need な to take 形。 a look at Rocky's salvage yard. ロッキーのサルベージ場ってどこだろアトロが必要なのか。 Well, we can't finish if we don't get started. Let's do お our お互い best. 頑張ろう。インベントリを整理してっと。ヤンが何かクエスト持ってますね。 Oh, おい、 it's 腰が you 痛いは again. どこ行ったお前。 Say, since 依頼 I've ボード got you, は聞いた can こ I とないっ ever すね。 explain the commission board to you?
All right then, newbie, listen up, because I don't want to have to repeat myself. The most important commissions that I'll need you to do, well, don't you worry about that. 大事な依頼ってのはメインクエストってことですかね。 Rocky's crane lift, for example. But for everything else, there's the commission board inside the 依頼ボード guild. に載っているのがサブクエストかな。 Townsfolk post less urgent すぐにでも commissions 手に入れる there. べきでしょう。どう Nevertheless, した you やん。 should still マチ pick ルダ up さんと those 言や right んといい。 away. 今日は Good なんかず for っと you, ロー good カ for ライ the ズがやばい guild. な。 Each commission gets a star rating. 1 star means it's easy. 5 stars means it's for pros only. Want to feel the glory and reap the rewards of 5-star commissions? Gotta start at the bottom and build 簡 up 単な your 依頼からこ workshop なして、 equipment ワー and クショップを強化し reputation. つつ、評判を上げてくんですな。 Since you're a newbie, you can only take 1 per day. Finish it up quick, then pick up a new commission the next day. As you raise your star rating, you'll be able to take on multiple commissions per day. At the end of the year, we here at the guild count up who's been doing what around town and divvy out awards to the top performers. The rewards for taking first place are 年末に pretty 1年間の sweet. 功労者を称えるのか、いつか1位になりたいですな。 But I wouldn't concern yourself with that so much. I mean, I've never 負 lost. けたことないってマジで言ってるのかお前。 Well, that about does it. はい。 Got 大体わ everything? かりました。 That's good, newbie. You listen to speech as well. I dare say you have middle management written all over you. See you around. 早速依頼ボードを見てみましょうかね。各依頼書の右上の星っぽいのが難易度かな？で、今来てる依頼は4件か。ふむふむ、なるほどねアミラさんか。美しい。喜んで依頼受けさせていただきます。そしてアミラさんと仲良くなるしかねえ。よっしゃやる気が出てきたぞ。待っててねアミラさん。すぐ依頼終わらせて会いに行くからね。愛しいアミラさんとお近づきになるために、依頼を全力で頑張るぞレベルも上がったぞ待っててねアミラさん。まあまだ会ったことないけど、だが誰も我が愛を止めることはできない。何ですか Hi there, friend. どうしました I 見 couldn't 過ごせ help ない but こと notice you're 後の doing 近くの something 木を切り倒 illegal. してはいけない。 We are あ、 not さっき allowed の to サボ cut テンで down すか trees す near み the ませ town. ん。知らなかったんです。 Oh, cutting down trees around town can have some seriously negative effects on our environment. はい。 Seeing as this is your first offense, I'll let it slide. But if I catch you out here chopping down public trees again, well, I'll have no choice but to fine you to the full extent Sandrock nuisancery law allows for. すみません。 Worse than that, though. Why, if I saw you chopping down trees, I don't know if I would want to be your friend anymore. I'm sure a 友 lot 達 of になり people たいと around は思 town わ would ない。 feel the だ same と way. それは困る。アミラさんと仲良くなれないのは困る。許してください。申しませんから。 But don't you worry. You can find wood scrap out in the desert, buy imported wood from me, even plant your own trees on your own property. See, plenty of ways. So you really have no need to chop these はい、 trees はい。 down. もう木は切り倒しません。 That's all, builder. Conserve water and don't chop down these はい、申 trees. し訳ございませんでした。そっか。近場の木は切っちゃダメなんですね。でも待ってほしい。木ってこういうのじゃん。これが木とは思わないじゃん。サボテンって書いてありますし。まあ今後気をつけよ。よっしゃ木材が揃いましたね。早速木の棒9個作って納品じゃ。クラフトをポチッとな。よし木の棒9個できたぞ。で、どうすればいいんだ ?220 メートル先にクエストのアイコンが出てますな。あそこに麗しのアミラさんがいるのかなまだ会ったことないけど。納品先はアミラさんの家かなお邪魔しますよ。ドキドキ、ドキドキ。はじめましてアミラさん。あれあ、後ろにいたわ。こんにちは。 Oh, you must be one of the new builders. Pleasure to meet you. I'm Amira. I have the best selection of pottery and decors in town at the はじめ ceramic まして、 gate. 好きです。 Mason probably sold everything in his workshop when he moved out. So why don't you take this? It's my welcome 何隠れ gift. るのあや、持ち物がいっぱいで持てないや。っていうか納品できてないや。 Hi. 木の棒持ってきましたよ。納品したらさっきの拾えたや。
陶器のボトルくれてたのか。 Catch you later. とりあえず、アミラさんからプレゼントもらったぞー。やったー。なんだあの建物は、入れるかな？研究所とな、お邪魔しますよ。早速知らない人を発見。こんにちは。A new builder? Why wasn't I informed of this? 知らされてないの？何？君いじめられてるの？ We meet again. I'm the only researcher stationed here in Sandrock. That's okay though. I'm more 私は十分すぎるほど優秀か。若干ムカつくなお前。おう、俺とスパーリングしようぜもやし野郎。武器はどうしよっかな。大剣で叩き切ってやろうかな。さあさあ殴り合おうぜ。自称十分すぎるほど優秀のもやし野郎がよ。ちょっと待って嘘じゃん。チーホン38レベルじゃん。自分まだ4レベルやぞ。まあでも頑張ってみるか。おやワンパンでブレーキされた上、2回殴っただけで3分の1くらい減りましたね。やっぱりただのもやし野郎ですね。ほーれブレーキしちゃうぞ。どうしたこっちのダメージやぞ。恥ずかしくないんか？いて、はい勝ちー。さすがにもやし野郎に殴り合いは負けませんわ。スパーリングはカードと一緒で有効度が上がるのか。男同士殴り合いで仲良くなるんだなって。お、香取さん発見。こんばんは。アミラさんも素敵だけど、香取さんも素敵ですね。ぐぬぬぬぬぬぬ。悩む。アミラさんも香取さんもどっちも好き。とりあえずデュエルしようぜ。引き分け。勝ち。引き分け。負け。結果引き分け。ぐぬぬぬぬ。まあでも香取さんとの素敵なひとときを過ごせたからよし。Catch you later. 4番のアイテム何だっけこれ。クッキーか。どこで手に入れたっけ？香取さんクッキーお好きですか？30秒間クリティカル率が 4% 上がりますよ。香取さん絶対戦ったりしないと思うけど。なんか、そっけないリアクション。クッキーそんなにお好きじゃなかったようです。まあそらクリティカル率上がるクッキーもらってもな。そういえば家の横に廃墟があるって言ってたっけ？思ったよりいろんなところにクエストあるな。家の横にもクエストありますね。ユフォーラサルベージってのが、昼間にあったロッキーさんの店かな？あの建物がロッキーさんのお店だな。お邪魔しますよ。あれ？誰もいないわ。店ってか事務所？何売ってるのかな？クラフトの素材がメインのお店か。どうしても必要な時以外は、素材は自分で集めればいいかなって思う。そういえば何かの1週間パスもらったな。サルベージを漁れる権利的なこと言ってたっけ？このお店のすぐ近くにあるのかな？お、マーカー的なのがついてますね。何かゴミの山的なのあるな。これを好き放題漁る権利かな。このジャンク品の山 HP 高すぎ。スタミナは足りると思うけど、めちゃくちゃ硬い。道具が良くなったら速度上がるのかな？もうちょっと。データディスクとな、地元の研究者に相談してみようか。チーホンさんに見せればよいのかな？見せたら設計図のデータとか取り出してくれるのかな？まあでも今日はもう遅いから、明日以降店に行こうかな。覚えてたらだけど。よーし、漁り終わったぞ。他に漁る場所はもうないかな？いや、まだあるな。でももうスタミナが35しかない。35でどれぐらい漁れるかな？ってこれ漁れるジャック品じゃないんかい。騙されたわ。てかもう22時か。今日も熊できないように早寝しましょうかね。そういえばリフト作れって言われてたな。これか。銅の棒とかベアリングとか今絶対持ってないな。おう、完成予想でかいな。まあそら人が乗るから大きいか。素材全く足りないな。素材以前にまずはロー作らないかんな。炉の素材は？色々足りなさそうだな。石のボールって作れたっけ？石のボールの素材は足りてるのか。太いロープはそもそもレシピを買ってこなきゃいけないのか。とりあえず石のボールを設置して、おう、これだけでもだいぶロっぽいね。まあスタミナももうほぼないし今日は寝ますかね。ただいまよ。質素な我が家。だが、アミラさんから陶器のボトルもらったもんね。
何の意味があるんだこれ。ってやべえもう寝なきゃ。というわけで今回の動画は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。